وأذن في الناس بالحج». Я ИбрахӀим, аьлла Дала, дӀа мохь тоха нахе, хьаж дан хьадуьлла ала цаьрга, аьлла. КхидӀа санна. Тахана ИбрахӀимна тоьхна болу мохь буй, оцунна жоп луш бахана вай вежарий бу, Дала церан хьаж къобалдойла. Оцу меттехь ИбрахӀимга Дала аьлла-кх, дӀатоха мохь, хьадуьлла ала цаьрга, хьаж дан аьлла-кх. ИбрахӀима аьлла, везан Дела, аьлла, шен мохь цара дӀакхочур ма бац, аьлла. Шен аз дуй цара дӀакхочур ма дац, аьлла. Дала хӀун аьлла хаьий хьуна? Ахьа мохь тоха, аьлла, дӀакхачийдо вайгахь ду, аьлла. Муха хета Дела? Ахьа мохь тоха, аьлла, кхетий, وعلي إبلاغ, дӀакхачийдо вайгахь ду, цуьнан са ма гатде, аьлла. Кхетий? Олий, Ибн Ӏаббас вац, цо бах, Дела реза хуьлда цунна. Ненан кийрахь берш бац царний, ден букъахь берш бац царний дӀахезар бах ИбрахӀимна тоьхна болу мохь. Дуьнен чу вообще бевлла болуш болу нах бац, дуьнен чу вообще девлла долуш синош дуй, царна дӀахезар бах ИбрахӀимна тоьхна болу мохь. А дӀахазийтина АллахӀа. Цо дӀахазийча, кхетий, дӀахезар буй? ВаллахӀи, бу-кх. Дала уьш маьрша а болуш, могуш а болуш, уьш цигара цӀа а бахабойла. Цига бахаза берш буй, царна баха Дала аьтту а бойла, тавфикъ лойла, могушалла лойла.